Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School amahang kethek arni talon pon. Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial High School ingdeng kethom amahang kethek arni talon pon. Laso along KAAC EM Prabhat Chandra Taro, KSA ameipu Samson Teron, Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Violet Beypi, Assistant Inspector of School Katharson Ingti atum chetongdun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Palam avelo, as a token of love, pulote thepik nangne, ning kangsam along eke, ma sabsuvet ta ning sam nangpo. Lasi, kelong atum ta ning sam nangpo lapen kelongle abangphu bangphu atum anta ning biri, ning oiri, moning kevangjilang asengkan abangke nesi longdunji, moning kevangjilang asengkan abangke nesi kechengsi nong ilongdunji pu nangning chethapra. Moning asengkan abangke labangso ahongjai along karcho ponlote nanglitum amen si doponpo pu ning thera, ning cherot khut ra kevangjilang asengkan abangke nangtum mesen nangthek chepaklang ponpo pusi ning thelo. Lam abangke arju ponbom lonang, ilitum athengno lam kethan ponji ta dolang, non abangke ilitum labangso school along kacharli abangphu abangphi atum, ilitum aphan nangkapanongpi Kambarim kacharli do. Lo kethan det kechokche, lo kacharli det kechokche, ilitum ajutang, ilitum ajupat ta rim ponnangji, bi ponnangji pu ilitum mathasi thekthedet breredet sitame, ladak kacharli abangphu abangphi atum anta itum Kambarim do thang ponlo. Itum a-culture, to promote our culture. Itum a-society along pulote itum angthek do nangji. Labangso angthek do nangji pu mathasi, ladak kacharli abangphu abangphi atum ta ning hangsi, ilitum athengno chumi chumi tik pen kacharli ingtong tipin, ilitum athengno ke Kambarim mate rit. 2021 aningkan labangso school Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pangcheng pateng pensi ilitum sitame staff do-an atum sitame kethan pon continue ilitum than pon-iklo. Labangso kethan pon along ilitum asapso kadure lake school building abang, ilitum asapso space abang biheklo. Lapen staff atum sitame heloving heloving pen kevang asapso ke siksak dokok. Lasi alanglitum aphan sitame kedo avarsai staff quarter sitame do pusonte nelitum aphan asapso kejoi chet doji apotlo, bonsita non amat ke avedet lang, lasi council aphan choningri-iklo, lahai avarsai sitame nelitum aphan nangpi ponji aphan. Lapen dothulang school osomar atum sitame pining a-session sita bang 400 sose a-students atum aphan ke nelitum admission abang sitame kipi avarsai avedet pusi nelitum ningje nangkokpo. Avarsai kavedet abang ke lasonlo, alanglitum heloving heloving pen vanglo, lapen lapak nelitum staff along abang ke kedo avarsai mate hostel facility abang doji ma pusi nangharjilo, nelitum halaso facility abang thekthedet amatsi, ana ke-ongdung osomar atum abang ke churu-et. Lasi non Tibok Terai lapen mane heloving atum sitame, la Tibok Terai along adon arap kedo atum abang ke adon arap hem chepadun pen ladak nangpadunlo. Lapen non an abang ke nelitum ladak kacharlibom a-students 71 ansi sana. Jongsi itum ladak